Song bisingtwi kaham kaham kok nalainai. Tai chwng joto kisa satung bisingtwi phano doi. Chini je hachalo rwna aswk thangnairok, oro joto no thangwi phaidi. Belai kheno aswk kubui panda, o pandao ang koklam chwng baksa jora. District Vice President Kohila Debbarmano kisa kok narwkna bagwi chwng tabuk bono jora yapharo. Hakhe, Gaphairi, chwngno haino hai kok kaham kaham sawi kwlangkha chini Minister sir. Oboni pore chini paithak. Rajendra. Ravicharan. Ravicharan big sabo. Ani khode Kobita. Krishna Karan. Nini yango Dugrai jora. Nini tiyari mairang gana twi. Damra kuri do kana twi. Aro i choling agi kwrwi. Gari thangmaya. Aro khe rwjakha. Tabuk tender wngjak. Nini Borogachani simi nini Sontu Jomodar twi IIT bo thangmannai. Aboni pore chwng nini Athukurini simi yango Mohonbari thanani lama. Abo jotto estimate khai rohorjak. Sudu abo simi ya. Radhanagar ba Dumrakarik, Poschim Tomakarik, Purbo Tomakarik no kisa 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 khagwi kaisa kwtal gram panchayat wanjwi kok bai hinkhai eke bisi khlai rikha, aboni bumung kha Sibling Twisa bisi. Onek borok sao, are chini jaga bahai naiba, chwngma Dumakariko tongman se. Chwngma Poschim tana Purbo Tomakariko tongman se aboya. Gaon sabha joto chwng khagwi mano, dabi aswkno phaio. Mo musuke kotor, nini ayang Twichakma, abo ayang Twichakmani pore ayang tola. Lamilwng. Ika amo twi khlai yang eka paithak. Ika omono tini chigoni kangkai tabuk dabi to ek loge se ekoi no phaio. Tini jodi o dabi tabuk election ni pore khe mo khakjak ting thang sinai. Omo kaisa village committee office wngnai. Tai kaisa tai khe village committee wngnai. Sonitolao village committee kaisa, yango Tomakari Bortolao kaisa. Tabuk Borgasia, Wabusa, Khampar, abo milwi bo ta kaisa bisi kwtal wngjaokha. Aboni bumung khe Sotrai Twisa. Karon chwng tabuk chini borokni bumungno chwng riya khai, chwng o thaijing chini sub zonal chairman sama hai. Chini hukumu mukumu je ma bo kwmai thangkha. Tabuk se twrwk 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 risa twilaio, rignai chamo twi kanlaio, program wnglai khai kaham kaham thanglaio, Kalibari o khe naithok naithok khai thanglaio, agi amtwi rok kwrwi. Tabuk omoni loge loge chwng tabuk mo Dumrakari bazar, mo tabuk bazar no, kintu bazar phano aswk kuthum ya. Oro kaisa kwcham tongo. Tabuk TTAADC hapang bai kaisa stall khaijaknai, chaita, hoito pasta room. Pasta room, aboni loge loge tini minister bai kok laijak tongmani, ekdom pura type tup khai, ekdom pura ready khlai tubjak. Minister thangsalap kahai phano, bono ang thangwi rwjaknai. Construction of market stall at Dumrakari Bazar under, abo hai. Abo hai khaiwi, Oro tei kaisa omo tong sinai no RCC riwi nai, obo bahai no market stall wngnai Dumrakari. Obo motamuti chwng final siddhanto nakha. Ka omo hai khaiwi yani borok thanglai sunani kothin kosto, school ni master rok, oro panchayat ni staff rok, boni bagwi Agartala ni simi chwngno salaiwi oro kaisa gari Agartala ni direct phaio. Ekdom kono kono yoto regular ma phainai borok sajak. Bisi burumno chibrwi mwtaini hamari bai kaham kwrwngkhe twiduljagwi tongma bagwi tini kharchi eba chibrwi mwtaini o kwthar salo chwng kha kuphur bai khulumlaijao tei surijao. TTAADC haphangni bwkhaktwi joto khajani lukurokno kharchi eba chibrwi mwtaini hamjakma tei kha kaham yapharo. Chini mwtaini hamari chwng manmangno tongthung. Kaisa hamjakmani mari chini bubagra rinani muchungjago. Aboni bagwino chwng sudu o Simna block o amchaio simiya. Sara Tripura o no je je jagao chini TTAADC amchai, o TTAADC amchaini jotto chini bwrwirokno bubagrani hamjakmani o marino chwng tabuk rilai tonglaio. Obo kaisa bubagrani hamjakmani chinno hinwi norok accept khawi na jabaidi. Chwng asa khaio bubagra teibo chini bwrwi bodolrokno bini hamjakmung, hamjakmani je mari phainai salo teibo rinai. Chwng sawi mano thangnai talo chini borom gwnang MDC totha EM ni phan bai chini Tiprajwkrok sudu chwlarokni uporo depend khlaiyawi borok niji baithangbo rang puisa ajai manthung hinwi chini duita sub zone Hejamara bai Sumili Valley sub zone o duita o 31 ta 31 ta khe chini ri sukmani machine bakjak kha. Sudu ri sukmani machine bagwi ri rohor kha omo haiya. Je je chini bwrwi rok select wngkha, borokno training ririya koi chwng machine baklaikha. Tangwi tini a machine rok bakjak kha hwnkhe chini uansukmung tongo je chini bwrwi rokbo chini skill tongkha hwnkhe kwbangma ri chum subui rang income khai mano. Obo haino chini uansukmung chwng phainai salo chini bwrwi rokno bo teibo nijini right, nijini odhikar manwi phainai salo chini naharmung chwng teibo bwrwi rokno chwng sujug subida rinani. Tini o Dumrakari to bisini bisingo je je ward, je je kami rok klai baio, jotono no chwng tini oro khwtwng rinai. Aboni pore bo chini borom gwnang EM kwbangma development ni kok saka, chwng bobishoto tamo tamo khlainai, o jaga market stall rinai, chwng o area o kwbangma lama bai tongbaikha, aborokno bo chini swnamnani duty. Even chwng saimano kwbangma thaio twini je problem tongmaimarok, aborokno bo chwng phainai salo dakti daktino chwng khlainai. Chwng nugo tei chwng saimano je o area o tamo Tiyari Mairang, tamo Athukiri kami, tamo Twi Chakma, tamo Dugrai Kaitor, joto area o no chwng berai naijak. Chwng sawi mano, bisi kwdwkma romwi chini Dugrai Kaitorni lukurok bwswk kosto khai lama itsoling phano kwrwi. chwng o ponchayat rogo ma phailai, Borkathal bazar rogo ma thanglai. Phiya tabuk chini borom gwnang chairman song, borom gwnang kwbangma chini o amchaini leaders rokni uansukmung bai khlaiwi chwng tini Dugrai Kaitor jora chini it soling lama chwng already khlai ri mankha. Abo chini chairman, ang, EM, chwng saichungni pokhe sombobya. Oro norok elakani lukurok jotono chwngno phan rima bagwino nongni phanno chwng a jagao proyog khlaikha. Aboni bagwi bukhuk song norokno koyo chwng je phainai salo chini odhikar to chwng manna nangnaino. O hao tongwi, o hani nokphang chwng wngwi, chwng tei buini seleng wngwi tongnani muchung liya. Aboni bagwino chini bubagrano. Borom bai yachak lainai, borom bai naha lainai. Tangwi himale chini Tiprasa rok obo hai emon ekta sobhyo, hai khe ba develop jati ni hwnai chwng. 200-300 bosor swkangno chwng chini nijiswo khwtwng swnamwi, rong tangwi, kwbangma ri tagwi chwng phaio hai se. Phiyaba chwng rajtontro paiwi, gonotontro jephuru wngo Tripura rajyo o, twrwk twrwk chini kanmung, chini kokthai, chini mwsamung, rwchapmung, chini baidyo jontro bebak chwng kwma paikha hai se. Abo no taisa kwtal khe tubnani bagwi kwbangma andolon ma wnglaikha, kwbangma choba ma khlailaikha. Chwng bazaro Kokborok saimaliya, Agartala Kokborok saimaliya. Berma gondo hinjak hai se. Berma bahai yang ta phaidi rok hinjak hai se. Phiyaba chwng andolon khaimani ulo tini Kokborok bai.